18 Loksobha chongmarini bagwi thanai taltham ramwi Montri bokhorok Narendra Modi ni Mann ki Baat panda mwthakjagwi tongmani Koktisalni simi haino hai chengsajakha Mann ki Baat panda ni 111 episode hakotor ni kwbangma topic no tui kok sakha Montri bokhorok Narendra Modi thanai 5 June ni salmari World Environment Day no kitingi ek per ma ki nam project no phiogori ka Montri bokhorok aboni logi bote bo sakha hayungni jotoni sai kotor halok ungkha ma sungsini mano mungsachak riwi manya phano mungsachak to khlai no mano aboni bagwi jotono sakbaithini bumani mungoi bufang kainani bagwi koika Montri bokhorok asalo hul divas no tuyei bo kok saka Montri bokhorok aboni logi phainai Paris Olympic no kitingi hakotoni jugale mungna tuyei bo kok saka bo aboni logi International Yoga Day no kitingi no kok narka Montri bokhorok Narendra Modi. Bureau report Koktisalni.